Mwapoleni bonse abena Zambia konse kuntu muletambila iyi video. Twabwela nakabili na program yesu Health Talk, ilyashi lya bumi. Ine muntu wenu Frederick Lighton Silwimba, oriental researcher mu miti ya bubumbo kabili no kwishiba ifyo ububumbo bwaba. Imyaka 14 years naliipela fye ukucita research ukufuma mu mwaka wa 2007 ilyo nali pa sukulu pa Kasama Boys High School. Nga mwatandalila lilye sukulu mukasanga mu chemistry laboratory ishina lyandi lyalimikwa ukuba number 1 pa cipepa pa mulandu wa kutila twacitile ifipapwa ilyo twali ku JHS. Kanshi nshalekela fye palya pene mwe balemona nawininepo ne cilambu ca kuya ku Finland ukuya twalako ama presentation nga aya yamo muleumfwa. Kanshi ninkwata experience mu kucita research no kupeela abantu ifyo balingile ukukwata. Mu bushiku bwa lelo tulefwaya fye ukulanda fye pa miti iilesangwa mu fipatala mu bushiku bwe lelo. Elyo mwilaba kuli video iilesabankana umo abasungu bapangile amakapso balebikamo imisomali. Kanshi ecalenga na ine ukutila kansokoke wa bantu abena Zambia beluke na bambi abengomfwa icibemba pali uyu video twalekwata mu bushiku bwe lelo. Kanshi twalalanda pa ma drugs, imiti ya kushita iyi ine fye muya mu kushita mu ma drug store. Namumfwa fye balelanda no kulanda ati drug store, mwaishiba fye no kwishiba ukutila kwena fintu ifikola nga muti teti babika ati drug. Apo babika ukutila drug tufwile twaishiba ukutila cishinka muti. Natubale tu imipeleko fye mulumbe fyo imiti yaishile, pantu mwe bengi mulepapaula fye imiti, tamwaishiba noko imiti yafuma. Pamo nga historian nalamipela history, brief history. Myaka fye imiti naipwisha ama thousand, imyaka amakana ilepangwa fye. Icakubalilapo umuti uwabalilepo ukupangwa uwaikalisha sana ukote muti ubete ukutila clay tablet, iyo bafunishe ku ama Sumerian abatendeke civilization ku Middle East, ebabalilepo ukupanga uyu muti, ebatendeke ukukampuka mu masambililo, ebaupangile uyu muti clay tablet ku Middle East. Iyi tablet baipangile mu mwaka wa 2000 BC, muleumfwa, elyo umuti bapangile ku Middle East uko civilization yatendekele. Kanshi pali ino nshita kuli ama dozen ya ma drugs icine cine. Mu abanensu abena Egypt abakale nabo balishile pangapo imiti ine ine ukufika na kuli 700 drugs, imiti iyo yonse. Kanshi ukupita mu mid age, muli iyi nkulo ya kale ma mid age, ama drugs na ma pharmacy mu Europe elyo na kuba nensu kuma Arab fyalisaba ukuya pamulu ukufuma kuli iyi nshita ukufika ilelo. Twatotela ilelo umuti baucinja, pantu iyi ndelanda ni ma 2000 BC. Nomba umuti basa waba modernize, baupangeko ukonkane nefyo icalo cileyanda. Kanshi mu mwaka wa 1800 ilyo kwaishile ba drug revolutionary, bamone ukutila imiti baicitako improve bwino bwino. Ilyo ama scientists ivo baishile cita discover imiti ya kupapa mu mwaka wa 1806, ilyo kwali ukupanga imiti ya kupapa, imiti ifilinga ma morphine yo iyabali e muti wabalilepo ukufunya ku cimuti emukwayi bacicita bacibikako na pambali mu mwaka wa 1806. Mu myaka ilya ine ama scientist kabili basabula quinini nayo bapanga mu ma 1806 quinini. Elyo ifwe twaishile yumfwa lisa quinini lyaleko bakomeka amatwi, abengi balikoma amatwi, twalalanda eco balekomena amatwi nelelo. Twatotela. Kanshi ukufuma muli iyi myaka kwaishileba awakening, ukubukulishiwa mu kubomfya iyi miti mwi samba lya kasuba ukufika fye na kuli ba 19 ba 1900, imiti iya kupapa yapangwa pe samba lya kasuba, apali nga ama hormones yapangwa, ama antibiotics mu ma 1900 yapangwa, ifili ba sulfur drugs fyapangwa. Ifi fyonse twatotela. Nalimo kuti mwafwa ukwishiba ukutila nga drug iyi no muti ni cinshi. Abanensu ama pharmacologist balanda ukutila conse icakwata chemical kabili ico cabikwa mu mubili, ico caba ni drug. Conse fye icikwetemo chemical nga mwacibika mu mubili casanguka drug. Elo nga ni dictionary mbomfya sana, Stedman's Medical Dictionary, yena ilelondolola drug ukutila a drug ni therapeutic agent. Efyo yalondolola iyo dictionary. Yalanda ukutila ni substance iipuseneko ku cakulya, a drug. Kanshi conse ico tulelya icipuseneko fye ku fyakulya, iyo line ni drug, ni drug. Ilyo ici cimbi ci drug cine balacibomfya ukucincintila ubulwele, ukwisha ukundapa ubulwele mu muntu na mu nama, eici tuletila drug. Kanshi ifi etumo tumo ningesha ukusokolola, akashita tatukwete pali drug. Lelo icikulu ni ici: umuti wonse epo wapela tawakabale aundapo ubulwele mukati ka mubili. Iyo mwishenteko abena Zambia, mwishenteko, umuti tauposha. Iyi drug tushita bakafino, imiti yonse yakupapa taiposha, iba fye kwati yacincintilako ubulwele panono. Nomba mu cine ileya mukufisa ubulwele no kubufunya pa ncende, pa location opo bwali, yabutwalako kumbi. Kanshi mwalaumfwako bwino kwati mwapola, mu cine cine ninshi tamupolele. Kanshi twatotela ukwishiba ukutila imiti takabale aituposha nakalya iyo. Umfweni, abatendeke ukupanga imiti makampani ayakupapa mu mwaka abanensu ebaingile muli business, muli aya makwebo mu mwaka wa 1997. $80 billion eyo baishile bika fye mu ndalama mukupanga, baposamo ukupela amakampani aya kupanga umuti ku calo ca United States of America mu mwaka wa 1997. Elyo kabili 70 billion ba European Union eyo baingishemo mukupanga fye imiti mu mwaka umo wine, imiti iya kupapa. Kanshi ilelo natukwata imiti iya kupapa nganshi, natukwata imiti iya kupapa nganshi. Natuye pantanshi mumfwe ilyo ndelanda kuli history. Bamo makamaka mwe bakalamba mwe bali mu calo cesu ica Zambia, nga kuti mwaibukisha kwali umuti uo balelanda ukutila thalidomide. Thalidomide uyu muti, akampani aketwa ukutila the William S. Merrell Company ekwampana pamo na ba Vick Chemical ebapangile uyu muti. Ilyo abantu banwine uyu muti, banwa uyu muti bausabankanya, thalidomide bausabankanya, iyo yaishile ukufulunganya ubuyantanshi, future ukuyonaula. Icaishile citika ukuti abana mayo abengi abali pa bukulu abanwine uyu muti, abana bafyelwe ifilema, abana balefyalwa ukwabula amaboko, abana balefyalwa ukwabula amolu. Abana nga ni ku musumba wa Tokyo mu mwaka wa 1978, abantu amakampani yatatu alepanga umuti, bapangile umuti umwe mwali chloroquine, iyo nangu 30,000 imilandu abantu abapofwile ukupofula, bambi baishile ba paralyzed. Teco ceka, bambi baishile fwa fye no kufwa. Twatotela ilyo muleumfwa inkama yapa muti uyu. Onse uo tulenwa umuti, onse fye upo upelele, ama drugs, medical mischief, pa ma drugs eyo tulefwaya tulande mu bushiku bwe lelo. Natuye pa ntanshi. Kwali akampani kamo akaleitwa ukutila Smith Kline Beckam, aka nako kapangile imintapendwa amakana amamilioni ya miti. Aba nabo baishile bacitapo na sue pa mulandu wa kutila umuti baishilepanga waishileipaya abantu 36, e lyo abantu abengi baonaike ama kidney, bakwete ama kidney damages, ukonaika icine cine. Ilyo bo bwangu bwangu uyu muti baufunishe pa mushika ukutila walapwisha abantu. Twatotela. Elyo ifi ndelanda nabengi ama pharmacologist nga mwabepusha fye mu cine fye bakamyeba ukutila tatwaishiba, they don't know, tabaishiba umulandu umulimo wa ma drugs, tabaishiba. Elyo na ma drugs ifyo yengacita achieve, ifyo yengabomba, tabaishiba icine cine fye nakalya iyo. Bene ifyo baishiba fye fintu filembwa fye palya, tulya twine utulembwa fye pa fibotolo tulya twena bakale. Natuye pa bulwele ubwaishilefuma ubo baleita ukutila iatrogenic. Ubu bulwele bwaishilefuma pa mulandu wa kutila ilyo abantu balenwa umuti, filya ifimiti filefilwa ukuba digested, fyafilwa ukusungulika bwino bwino, kanshi fyaishileleta ubu bulwele. Ubu bulwele na lelelo abantu nabakwata ubwafya, mwe bengi mwe banwa sana imiti. Ubu bulwele ilyo balemilembela filya fileya mukucita piled up, fileya mukwikala mukati ka mubili, elyo mumfwe nga fyaikala mwalasa mukwate iyi condition. Iatrogenic e bulwele ilyo file fimiti fyafulisha mu mubili, fyafilwa ukubomba akantu, fyabe fiko, abengi e bulwele balesa mukulwala. Twatotela. Ubu bulwele kabili kuti mwabwita ukutila medical process. Kanshi fili imiti nga ba quinine, ba mercury, arsenic, bismuth, potassium, iodide, ukulumbulako fye imo imo. Abengi balelwala ukufuma kuli fi nabakwata ukukwata bunkoma amatwi afyelwe fye bwino. Nomba ifi fimiti nalanda, abengi balekwata ukuba bankoma amatwi. Muleumfwa nga ni quinine yena, abengi fye mulalanda fye nga mwanwa yalimicitilepo akantu. Ifi fyena kuti mwasuminisha fye ukutila twatotela researcher Kambusa Kanono watwibukishe fyo nabengi balifwile. Twatotela. Tulelanda elyo te ico cheka, abantu bambi n'amafupa aleba brittle, yanaka, amafupa ayabula ukukosa. Te ico cheka, bambi balekwata fye no kupofula, balipofula sana. Iyi history ndelanda na mu mabuku ya calo cino kuti mwabelenga. Kanshi twamona ukutila amafya ayengi kuli ubu bulwele yalefuma muli ubu bulwele bwa iatrogenic disease, pa mulandu ifimiti fyafulisha nifyo ifyo mwingakwata mukapofula. Te ico cheka, nga tamupofwile mukaba bankoma amatwi. Te ico cheka, amafupa akaba ayanaka, apa napa kuti mwaifuna. Twatotela. Te ico cheka, nama kidneys bambi cibapela no kulalukaluka fye cine cine, kanshi mumala mwaba fye umwalubana. Efyo ifi fintu filecita. Twatotela ukwishiba ukutila iyi nkama mwakwata. Natuye pa ntanshi. Cinshi cimbi icaba mu muti uyu icilenga uyu muti wilaposha onse epo wapela? Ni ici: balabikako yalya amakala, ama dyes. Yalya ama dye babika ku muti wonse, mulamona nga bamipela umbi ubo wa pink, umbi wa red, umbi wa yellow. Ilya babikako fye ni elyo ilya ni addictive, babikako addictive elyo nama dyes. Ifi nafyo fyalabacita akantu. Emukwai mulandu nshi babikilako ama dye pakutila yakwata kala? Nici mwabomfi banandi, nico umuti wonse upo wafika walishupa okumina kabili walifulisha okuwishiba, kanshi kano baupela kwa makara. Yalya amakala ni artificial, na tu flavor tulya ni artificial. Umuti onse walilula. Kanshi kulya ukulowa twa bakotingako fye, bashingako fye, tulya tonse ni artificial. Kanshi yalya amakala balebika ku miti aye nayalenga mukwai abengi nokwisa kwata ubwafya, nayalenga abantu bakwata ama irritation, nayalenga abantu ukukwata ama discomfort nokukwata ama reaction, dangerous reaction iyabipa icine cine. Tulelanda pa muti ukutila umuti nangu umo uyu wa mufipatala tauleposha abantu. Mumone fye mayo eli bamifunishe mu cipatala, kwena fye mucine mayo ifyo fine fye bamifunya, basaina napo ati namupola. Moneni mayo elyo tamulaingila mu cipatala mulya mwaingile fye bwino, nomba moneni efyo muli. Tulesosa ukutila umubili uwine weka fye nga naumupela, mwaupela ifilyo, walikwata amaka ya kuundapa, ulayundapa uwine. Nga wafilwa ukuyundapa, epalya mumfwa ukutila walwala, pantu mulebikamo ifyo umubili taulya, mwabikamo ifyo umubili taubomfya. Tutendeke ukubomfya bwino imibili yesu. Twatotela nganshi. Mu mwaka wa 1997 ama companies abacita supply kushitisha ama chemicals bapangile indalama 185 million United States dollars kuli ayene fye ama flavoring na makala ya ku miti. Kanshi kuti mwamona imiti efyo ileingila. Elyo ni ili line twaumfwile muno Zambia ukutila imiti yalibola, ni ili line tapalapita inshita, ni ili line. Twatotela. Natuye pantanshi ilyo tulefwaya ukulanda pa miti, imiti ifyo ingacita, ifyo twingacita nayo. Umubili uwine, ngefyo nacilasosa, nga walwala walikwata amaka. Ala Lesa tatumpa, aliupele fye amaka yakutila nga walwala umubili ulesha na maka mpaka bulya ubulwele baesha ukubufunya. Nga cakutila umubili wafilwa ukufunya, waesha ukufunya iyi poison mubikilemo, cilemyeba ukutila tekwesha ukubikamo imbi. E bwafya tukwete lelo. Ilyo mwafunya poison ilya, nakambi mwabwekeshamo. E cilelenga abantu kulaba fye ababongomana, abalwalilila, ukulwalilila icine cine. Kanshi muleonaula amafunde ya bumi, ukonawilila fye icine cine. Teco ceka, ni ici cimbi icilecitika. Abantu kuti mwaba kwati mwapola elyo mulebomfya utu tumiti, mwapolako panono, nomba mucine mwaumfwako fye bwino, buletwalilila. Filya ifimiti tamwakaleke ukubomfya, umuti onse upo wapela. Ilyo muleumfwa ifi, tendekeni ukubomfya fye imiti iilefuma mu finsabwansabwa. Ilyo mulelya fye utusongole, muleundapo umubili. Ilyo mulelya fye ama apple, muleundapo umubili. Ilyo mulelya ama carrots, muleundapo umubili. Nomba imwe mwapusana, pantu ifyo mulelya tafilesuntinkana nefyo umubili wapangwa. Nalalekelesha ne fipusho ifi, mwebene mwalayipusha ifi fipusho ifyakutila, bushe ndelya ifilyo ifyafikapo, proper diet, ifili ama ifinsabwansabwa, imisalo? Bushe nalitendeka ukucefyako amanama, amashuga? Bushe nincefyanyako ba flour, ba white flour, elyo na ama junk foods, ifili ifima crisps na fimbi? Te filyo efyo na imwe. Ilyo namucita mwabikanamo n'abana, abana nabo nabesa fitemwa. Ifi nalanda cili shani? Mulelya ifilyo ifituntulu. Te ico ceka, amenshi, mulenwa amenshi ayalengama. Nga tamulenwa amenshi ayalengama, kunse ku ncende uko muli amenshi efyo mwingacita purify mwayawamya, buleni ka 2 lita ka menshi kali, mubike mwibotolo, ibotolo lya mazoe lilya, mubike pakasuba. Ilyo fye amenshi yalaikala pakasuba, ilye myengelele ya kasuba ilesanikamo, akashishi akali konse takengekala muli ayo amenshi, ninshi mwacita purify. Nga te ico, bikenimo, bikeni fye pa mulilo. Te kwesha ilyo muleka fye amenshi ya kunwa yapya yachinja na kala, ninshi mwaonaula amenshi. Awe, kuleka fye yapya fye bwino bwino amenshi, ninshi mwawamya bwino bwino amenshi, mwatendeka ukunwa. Bushe cili shani umwela mulepema mukati aka ng'anda? Mulepema fye bwino? Mukasuba umwela mwacilapema uli shani? Nga mu nshita ya bushiku, pantu bambi amayanda tayakwata na mawindo, umwela nga muleingisha umwela wakwela, muleya mukulamfya umulopa. Umulopa nga walamba, bambi mwalalwala, mukatendeka no kunwa ifimiti. Nacilalanda ifi fimiti nga mwaingisha no mwela walamba, emfwa ishingi tukwete mukati aka calo ici. Imfwa shimwe isho tukwete, nga cakutila twakonka ifi, kuti twaisha ukucingilila bamunyinefwe abali no kufwa, kuti baisha ukupusuka. Cili shani? Mulepema fye bwino umwela usuma, kabili muletusha fye bwino no kusendama inshita no tulo utwafikapo. Ifi nafyo bundapishi ubwine bwino ngefyo twalandilepo. Cili shani ama exercise? Finshi mulecita okumona ukutila umubili nawo uliko uwakalabana, uliko busy? Tendekeni ukulima kwa magarden, tendekeni ukucitako ifintu fimwe ifyo mwatemwa. Mwaipela fye insa 1 hour ola mwatemwa 30 minutes, mwacitapo cimo, umulopa waendako fye. Very important, caliba cikankala. Ipusheni icipusho ukutila, bushe ndontelapo akasuba? Nga tamuleyontela akasuba, akonteleni, ni vitamin D. Ku mulandu fye wakasuba, moneni fye namwamba no kulwalilila, bayamipima ukutila vitamin D tamukwete. Ilyo nefilyo ifyakwata vitamin D tamwafishiba, tamulya, na vitamin D yakufunya fye kukasuba na yena tamuyishibe. Mu bushiku bwa lelo, mukashita fye akanono mwaontelapo akasuba, sun bathing. Bakalisukulu baliyishiba sana, makamaka mu nshita ya lupepo umo bafwaya fye baleontela akasuba. Cinshi cimbi? Shani, my sister, stress yobeyo? Stress, ee, pa nshita imo stress bonse kuti twakwata. Nomba ici cena tufwile twaikanya, bulwele obukalamba sana. Abengi balifwa pa mulandu fye wakuba stressful. Kanshi ilyo mwakwata ifi, tendekeni ukumfwako nembila nsuma, fimanimbo fimwe ifyo mumfwa. E mulandu ne fibanda fine kuti fyakwikatilila. Ipele ukumfwako inyimbo sha kwa Lesa, shalaleko umupashi wikile, umutendeke ukuba bwino. Twalibelenga mwi buku lya 2 Samuel, ni mu chapter 16, muli umo mubomfi wa kwa Lesa Shauli ngawilwa ne fibanda, ingulu baleya mukwita kemba wa nyimbo David kwisa mukumulishisha inyimbo. Lisheni fye inyimbo ishisuma, iyo stress mukwete yalafumapo. Cinshi cimbi? No kucetekela fye muli Lesa na yena caba icikankala sana mu bumi ubwa muntu. Kanshi nalanda ifi fipope ukutila fisuntinkane bwino bwino nefyo tuleisunga. Nga twaisunga fye bwino, tatwakabale atunwapo umuti 365 days mu mwaka, 12 months, 52 weeks, tatwakabale atunwapo umuti nangu umo. Pa mulandu wanshi? Mulepela umubili ifilyo ifyayana ifingacingilila umubili ku malwele, mulepela umubili ifilyo ifingakusha umubili, mulepela umubili ifilyo ifingapela umubili amaka, ama carbohydrates, ifili ubwali na fimbi ifipela umubili amaka filya fine. Tendekeni ukuibikilishapo. Ino nshita ye nshita tufikilepo, onse ufwile wasakamana. Mona fye efyo wapampauka pa mulandu wa bwana, mona efyo amapeya nomba yaba, mona fye ifyo nomba amatobo fyalalingana na makufi nga nawikala. Tendeka fye ukulya ifintu fye ifyayana muninani. Lelo nacilafwaya fye nshininkisho ukutila emiti mukati aka calo nabapanga emiti yakupapa, balebikamo mu makapso, mulecenjela, mwamona mwaisula. Icibanda cilebomfya abantu, nacikwata ama agent abalebikamo imisomali. Wano imisomali yakulaya ku mutima, umutima ukakwata ubwafya pantu ulenwa imisomali. Elyo na imwe mwebakwata umusango umutwe wapuma fye, wamukushita ba Panado. Nani wakwebela ukutila umutwe bulwele? Umutwe te bulwele, cilangililo cakweba ukutila mumala mu citombo mwalamba, mwasapa. Kanshi ilyo yonse waumfwa umutwe, tendeka okusamfya mu citombo, upolomye. Nga wapolomya, uyo umutwe walaya. Samfya fye mu citombo. Ne fyo mwingasamfya detox, mwaicita mwasamfya mumala, bula fye tembusha, itembusha liputaule, bula na red onion naye noiputaule, bula na amalemoni naye noyaputaule, okafye na menshi, ubike fye icipimo 2 liters. Nga wakafye amenshi, elo filya fyonse uputawile filya ufibikemo, utendeke ukunwa. Iyo kwena ukapolomya. Nomba nga wapolomya, ekupola wasamfya mumala, koloni mulyo mwikala muye mukwikala utushishi tonse out, waba umutende, walaumfwa fye bwino. Te cakwesha ukulanwa ifimiti, fileya fye mukwikala fye. Nabengi mulandu wa kulemba imiti bamilembela, mwanwa ubu bulwele bwapola, nomba filya fyaikala nafyo fyaleta imiti. E malwele tukwete lelo ayabula amashina, e malwele tukwete lelo ayabula ukwishiba uko yalefuma. Kanshi ilyo twalanda mukashita akanono, ukwishiba ukutila imiti, ama drugs yonse te muti nakalya, ni poison, emphasis applied, ni poison mukati aka calo ici. Tendekeni ukubwelela ku bubumbo uko twalepanga fye umunsokansoka. Ilyo kopeniko fye n'abakumushi, abakumushi lyonse olucelo batekapo fye munsokansoka mu cipoto, mwanwa ne cungulo mwanwa, ifi fine fye e remedy, tabakabale abalwalapo. Ifi fine nangu mwaya kumushi, munsokansoka fye mu cipoto, uyapapulamo, uyapapulamo ne cungulo, ifyo fine capwa, ubulwele mwashilika, capwa, tamwakaye kuli dokta nakalya iyo, imwe mukalayundapa fye. Twatotela mu mashiwi ayanono muno cungulo bushiku, twalapelela apa pene. Twakulaesha ukucita no kuikoseleshanya. Nga muli ne fipusho, tendekeni ukulemba no kutwipusha bwino bwino pakutila twaishiba ukutila muleumfwa, twakwata ukukoseleshiwa no kumishibisha ifyo fine fye. Lesa amipale bonse mukwai.